Bydda ffyddlon i Gymru gydyn ac i Grist, dyna yw addewid aelod o'r Urdd. Sy'r Ifan a Bywyn Edwards yn sefydlu Urdd Gobaith Cymru fach y 1922, newid enw i Urdd Gobaith Cymru y 1927. Sefydlu cymaint o bethau, Steddfod, Mafol Gampe, y cyfnod yn gyffredinol yn un cyffroes dros ben. Ac yn goron ar y cyfan, fe gafodd rhai y profiad o wersylla am y tro cyntaf, fel y clywodd Iris Cobb gan Hywel D. Roberts. Wel, y blwyddyn gyntaf, y gwersyll cyntaf, yn 1928. Ond dwi'n cofio'n iawn cael llythyr gan Ifan a Bywyn Edwards yn 1927. O'n i'n hogyn ysgol, yn ysgol Sir Pen y Groes, fel o'n cael galw am hynny, ysgol dy Ffrynanlleb yn hyn. Ac o'n i'n arwain adran yr Urdd yn yr ysgol ers rhyw 2 flynedd. Felly wedi llythyru cryn dipyn ag Ifan a Bywyn Edwards i Lanuwchlyn. A dyma lythyr yn ystod y Gaea 1927. Gofyn, addwch chi'n harfod i'r Rhostryfan. Mae gen i gwarfod yn Rhostryfan a gawn ni sgwrs ar ddiwedd y gwarfod. Mae gen i rhywbeth pwysig iawn i'w drafod efo chi. Wel, bobl anon ni'n meddwl bod hyn yn rhywbeth gwerthfawr iawn bod ni'n cael gwahoddiad gan Ifan a Bywyn Edwards i fynd i'w gwarfod o i Rhostryfan a drafod rhywbeth pwysig. Dwi'n cofio'n iawn mynd ar fy meic trwy Ddyffryn Anlle a dringo i fyny i Rhostryfan a noson oer, wyntog, lawog. Ac ar ddiwedd y cwarfod yma Ifan a Bywyn Edwards yn dweud, dewch i'r car yn ei gael sgwrs yma, dyma beth sy'n gen i eisiau ddeitha chi. Dwi'n bwriadu agor gwersyll i fechgyn yn Llanuwchlyn, yr ha nesa. Ddowch chi uno i fy helpu fi i'w gynnal o. Dim ond i fechgyn? Dim ond i fechgyn ar y dechrau. Ac dof, medda fi, ddowch chi a 2 neu 3 efo chi hefyd i'ch helpu yma. Wel, dof, dwi'n siŵr, medda fi. Ac fi o'n i'n brysur wedyn yn trio cael cyfeillion o'r ysgol. Ac fi aedd Robert Gordon Williams, ac Alwyn Morris, ac Evie Humphreys, a minna 4 o ysgol Dyffryn Anlle i helpu i sefydlu'r gwersyll cyntaf yma yn 1928. Felly dyna'r flwyddyn, 1928. Wel, i mi, yr oedd hwn yn beth pwysig iawn iawn o blygu. Dyma'r tro cyntaf i fechgyn y gogledd a bechgyn y de gyfarfod i gilydd. O'n i rioed wedi cyfarfod bechgyn o'r de. Ac oedd ni tre yn y gogledd wedi cyrraedd yn gynnar ar y dydd, a tua 5 o'r gloch y prynhawn dyma drên bechgyn Llanelli yn cyrraedd. Dwi'n cofio nhw yn dod allan yn drwstfawr o'r tren. A ni'n helpu nhw gario i bagiau i'r gwersyll ac cael dipyn o drafferth i deall nhw. Siwr o fod, a nhw'n cael trafferth yn eich deall chi? Wel, oedden ni wedi dod yn gyfarwydd bryd hynny, oedd o cyn amser y radio. Felly mae'r radio wedi pontio y de a'r gogledd, felly mae iaith yn y cwestiwn. Ond cofio'n iawn y parchedig Llywelyn Williams, doedd o'n parchedig am ddyn, myfyriwr ifanc oedd o, yn gofyn i mi ar ôl te, dere mas i waco yma. Na, dim baco, medda fi na. A Llywelyn Drian gofyn i mi ddod am dro, ynde. Mynd am wac. Mynd am wac, ie. Ond dyna gychwyn cyfeillgarwch. Bechgyn Llanelli, bechgyn y de, yn arbenigwyr ar y rygbi. Nina ar y soccer, gêm o soccer, a nina bechgyn y gogledd yn ei curo nhw, ond gêm o rygbi a nhw'n curo ni yn gandryll. Hwyl fawr o gwersyll oedd amser bwyd, y pen cogydd oedd Eirfil Jones Aberystwyth, ddath yn brifathro yn Olgella wedyn am flynyddoedd. A John Roberts traws fyny, dwi'n gweld o rwan yn llifo'r bara ar gyfer y 150 llwglyd ac yn teunu'r menyn. Un crochan mawr oedd no, a blas yr Urdd ar y lobsgaws, a blas y lobsgaws ar y pwdin reis, y cyfan yn cael ei wneud yma. Ac o'na rhyw stori, wel, mae'n siŵr, ti'n wir, oedd Ifan a Bywyn Edwards wedi prynu 2 ddafad, a wedi lladd nhw, a'i cadw nhw yn seler yn Neuadd Wen, oedd hyn chael cyn amser rhewgelloedd yna. Felly, oedd y cig yma'n dod i mewn bob dydd, a chig oen oedden ni yn gael yn benna. Roedd afon yr rhedeg heibio'r gwersyll, yr afon Twrch. A un o'n gwaith cyntaf ni, jobs cyntaf un, oedd croni yr afon yma i gael lle i molchi. Doedd e'n sôn am ddŵr a llefydd i molchi. Ac dyna'r pwll, oedden ni'n molchi no, dyna'r pwll, oedden ni'n golchi letis no hefyd. Cofio un o fechgyn Pwllheli yn rhwythro i mewn i fama nes torodd o'r argau a dyma'r letis a'r cyfan yn mynd i lawr afon Twrch a ni'n ar ei hôl nhw. Ond oedd yna hwyl fawr iawn a chyfeillgarwch newydd yn cael ei sefydlu yn y gwersyll yn sicr.
Ond roedd yna rhywbeth arall chael gan Ifan a Boen Edwards. Roedd o am yn hysbrydoli ni gyda hanes Cymru. Ac oedd o'n mynd â ni bob pnawn ar deithiau i ben yr aran benllyn, i weld coed y pry cartre O.M. Edwards, gweld y neuadd wen. Oedd pethau mae gyd yn newydd i ni, dyma hanes Cymru'n dod yn fyw rwan. Gweld y pethau oedd ni'n di darllen amdano mewn llyfrau ac yng Nghymru plant. Ac Ifan a Boen Edwards yn sôn am rhain gyda'i frwdfrydedd arbennig o'i hun. Felly ymhlith y chwarae a'r hwyl oedd llenyddiaeth, diwylliant a hanes Cymru yn bwysig i'r Gwersyll. Yn sicr, dwi'n credu bod hwnna i Ifan a Boen Edwards yn bwysig iawn. Creu balchder newydd yn ein hanes ni ac yn traddodiadau ni. Dwi'n meddwl bod o hefyd yn hollol fwriadol yn ceisio pontio y de a'r gogledd. Ac roedd fe nawd hynny yn llwyddiannus iawn yn y Gwersyll yma pa mor amrwd a digysur oedd o. A digon digysur oedd o. Sawl pabell oedd yn y Gwersyll? Dwi'n meddwl bod yna rhyw 15 o bebyll ac oedden ni'n cysgu a'n penna at y polyn, a'n traed at allan. Oedd hynny'n iawn i mi un byr fel i, ond yn cofio Bobby Gordon Williams a'i goesa hir, oedd ei draed o tu allan i'r babell a weiddo rhyw fore pwsina. Ond beth o'na, ond buwch meddyn nhw yn llyfu draed o. Ond o'na hwyl ddiniwed iawn. Ond cyn y Gwersyll, hyn dwi'n meddwl sydd yn bwysig i ni gofio. Cyn y Gwersyll, roedd pob pwyslais yn yr Urdd ar bethau diwylliannol. Adrodd, canu, cerdant, chwaraeon actol, storiau, dramau ac yn y blaen. Ond fe ddaeth y Gwersyll i bwyso agwedd newydd, awyr agored, agwedd gorfforol a chymdeithasol. Dysgu cyd fyw, dysgu tynnu coes a chael tynnu'n coes, hiwmor, rhyw anelu at gydbwysedd yng ngwaith y mudiad, ymdrech i fyw bywyd llawn trwy gyfrwng y Gymraeg, a dyna'r tro cyntaf i hyn ddigwydd. Roedd na wersylloedd wedi bod cynt trwy gyfrwng y Saesneg, ond dyma'r tro cyntaf i Wersyll cael ei gynnal drwy'r iaith Gymraeg yn llwyr o fore hyd nos, a phob gweithgarwch ynglyn â'r Gwersyll yn Gymraeg.